भवद्वपुस्पर्शनकौतुकेन करात्करङ्गोपवधूजनेन नीतस्त्वमाताम्रसरोजमालाव्यालम्बिलोलम्बतुलामलासीः। Bhavadvapuhu, bhas mahapranaha, visarga changes to su there. Sparshana, bhavadvapu sparshana kautukena, all together is a compound word. Bhavadvapu sparshana kautukena. Karat, karam, gopavadhujanena is a compound word. Dha mahapranaha. Karangopavadhujanena, because of sandhi, anuswara changes to nga there. Bhavadvapu sparshana kautukena karatkarangopavadhujanena. Neetaha, visarga changes to su there, tvam. Neetastvam because of sandhi. Atamra sarojamala vyalambi lolamba tulam. All together, Atamra sarojamala vyalambi lolamba tulam is a compound word. Tvam atamra sarojamala vyalambi lolamba tulam. Alasihi. Neetastvamatamra sarojamala vyalambi lolamba tulamalasihi. Bhavadvapusparshana kautukena karatkarangopavadhujanena neetastvamatamra sarojamala vyalambi lolamba tulamalasihi. Nipayayanti स्तनमङ्कगन्त्वां विलोकयन्ति वदनं हसन्ति दशां यशोदा कतमान्न भेजे स तादृशः पाहि हरे गदान्माम्। निपाययन्ति स्तनम् अङ्कगम् is a compound word. स्तनमङ्कगं त्वाम् अङ्कगन्त्वां because of sandhi anuswara changes to nu there. Vilokayanti vadanam hasanti. Nipayayanti stanamankagantvam vilokayanti vadanam hasanti. Dasham yashoda. Dasham yashoda because of sandhi anuswara changes to the nasal of ya. Katamam na. Kataman because of sandhi anuswara changes to nu there. Bheje bhas mahapranaha. Saha visarga is dropped because of sandhi. Tadrishaha visarga changes to upadhamaniya. Pahi. Tadrishah pahi because of sandhi. Hare gadat t changes to n because of sandhi. Mam. Gadan mam because of sandhi. Dashan yashoda katamanna bheje satadrishah pahi hare gadan mam. Nipayayanti स्तनमङ्कगन्त्वां विलोकयन्ति वदनं हसन्ति दशां यशोदा कतमान्न भेजे सतादृशः पाहि हरे गदान्माम्।